Eid Mubarek. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 8 tarík Jun, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor zimmadaror Eid Mubarek Rohingya Bangladeshi. Amerikanor President Donald Trump de Elon Muskor loráir perecan. NUG-r 1982-or kanun bánibor nakamiyabi Rohingyar luksan. BNP-r aros, decór razar bút goríbar din fáisala. Arkan State-or Mogor dháiyor kurbani Rohingyar modot. Bormar ziyólhánar búsar luksanor manúicor moot. Donald Trumpor pabonti ICC zimmadaror decóttar perecan. Bangladecór toitta hókumotor Prime Minister, Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun dec bidecót asé de Bangladeci de Rohingya refugee ókkolore kúcir Eid Mubarek zanaiyé. Héndilla nizor decór azadilla cóhid óiye de hítaralla yó becá-becí dua goijjé de híyanor fúañti Myanmar Arkan State-or bidettin genocide háiyona refugee hálotor modde duk fadde e Rohingya ókkolor cántire faibolla buli aiyédde United Nations General Assembly boithókor modde Rohingyar mamalare diyan di hól gorí zaibolla de nizor decót wafes zai faribolla Amerikar rasta New York UNGA boithókor modde Rohingyar mamalare zorurir sáte hól gorí zaibolla kucícor toiyarit loibo buliyó Chief Advisor torfóttun elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modde kemor hálotore cántir torof rakíbolla de muúmikká Rohingya ókkolore Arkan State-or modde wafes dibolla de Rohingyar uore modot zari foóñsaibolla buliyó híbar torfóttun dorhás goijjé. Yián óiye de Bangladesh Report. United States of America President Donald Trump de fura duniyar sobsete amir zibá Elon Musk loiyona héndilla ehónor thaimor modde perecani hálot loiyona duniyar dhaittor hóttun mukabela gorí za foredde híyanor fúañti Amerikanor modde decór razar presidentor bút goríbolla toiyarit loilde íbare Donald Trumpore kessú Amerikan decótta maincé fosón no gorédde hítarare héndilla US dollar 300 miliyonor uore foijjonto thiañ hósta goríyona Donald Trumpore bút dibolla buli Elon Muske kucíc gorónor zoriya Donald Trump president boinné buliyó Elon Muskor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ar noóile Donald Trump bútor modde hári zaito de híyanor fúañti héndilla kessú Republican Partyr maincóre yó becá-becí thiañ diyona Donald Trumpore zitaiyé de híyanor fúañti ehónor thaimor modde Donald Trumpe Elon Muskolla gañra kurúdde híyanor modde Donald Trump muúmikká becá-becí luksan foóñsai aiyér buliyó Elon Muskor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Elon Muskor torfóttun tweet gorí héndilla noiya torikale muúmikká politics party bani zaibolla buli yes no bút goijjé de híbar modde cótkora 80%-or uore foijjonto Elon Musk ziti faijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de US Report. Myanmar furan military chief Ne Wingor torfóttun 1982-or kanun bandiyona Rohingya bade oinno zat ókkolore decótta right diyona, Rohingya ókkolore baár decóttu góille buli hoi mabala diyona, decór hókkottú mahrum goijjé de héndilla kanun íbare zibá military hélaf hátiyar dóriyona mukabela gorí aiyér de zibá NUG, National Unity Government de héndilla NUCC de CRPH or torfóttun 1982-or kanunore hótom goríyona noiya uggúa kanun banai Rohingya ókkolore right fade de oinno koum ókkole azazi fade héndilla kanun uggúa gorí zaibo buli hoi NUG e hókumot de power no faibor age elan gorí aileyó ehónor thaimor modde NUG de CRPH de NUCC torfóttun 1982-or kanunore báñgibo buli hoi elan gorí aileyó ehónor thaimor modde honó ekkán gorédde héndilla nái de híyanor fúañti NUG e Rohingyar uore nam estemal goríyona duniyar muúntu powerore faibolla hásil goijjé de kanun íba Rohingyalla aij foijjonto no báñgedde híyanor modde muúmikká Rohingya ókkol right de azazi cánti fon bicí muckil asé buliyó siyasi dhaiyok ókkole sinta gorédde híyanor fúañtine 1982or kanunoré no báñgedde óile Rohingyalla military council ottu aró becá becí NUG ye luksan foóñsaibo de héndilla ekkán dahá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG report. Bangladecót toitta hókumotor zimmadar Doktor Muhammod Yunusor torfóttun decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibolla buli 2026 Aprilor modde gorí zaibo buli hoi elan goijjé de hálot loina zibá BNP, Bangladesh Nationalist Partyr zimmadar furan Prime Minister Khaleda Ziar hókumotor Secretary General Mister Alamgiror torfóttun íbaré mumikká Disemborot goríyona decór razar bút goríbo de din íbaré fáisala goríbolla buli BNP torfóttun Chief Advisor Doktor Yunusor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtine Doktor Muhammod Yunusor torfóttun Aprilor modde báfi zaibo hoódde mabola yiánor uore BNP de oinno aró siyasi dhaiyok ókkole sinta gorédde hálot loira mumikká zoldi cántir torof decóittaye fosón gorédde héndilla mabola loi Disemboror dinor modde bútor dinor tarík fáisala gorí dibolla buli BNP ye dorhás goijjé de híyanor fúañtine Doktor Muhammod Yunusor bútore becá becí feñser de héndilla, perecani foóñse de héndilla mabola ókkol, thaim ókkol lamba gorédde híyanor uore BNP ye guccá zahér goijjé. Yián óiye de Dhaka BNP report. Myanmar Arakan State bútore Mog hátiyar dóijjore zaiye háñttan cóoror manúicoré héndilla alem edde, héndilla student edde fara zimmadar ókkol miliyona Mogor dhaittor hottún Idor nomazoré cántir torof adai goríbolla edde héndilla kurbani dinor modde guru sóol ókkoló Rohingyare modot goijjé buliyó Mogor dhaittor hottún elan goijjé de híyanor fúañtine héndilla modot goijjé de cóor ínor nam dóijje de éçe bútore Maungdaw, Buthidaung, Kyauktaw, Mrauk U, Minbya, héndilla Rathedaung edde oinno aró fara ókkolor modde guru sóol ókkol modot goijjé. Héndilla fara zimmadar ókkol Rohingya ókkolore dhakiyóna mocora goijjé de híyanor fúañtine Arkanor bútore cántir torof boni aibólla de mumikká decóitta miliyóna ham gorí zaibolla yó héndilla dorhás goijjé de híyan zana giyé. Ar sárettor hottún Rohingya ókkol becá becí sinta de zulumor hálotor modde mukabela gorá forer buliyó Arakan Times modde yó report goijjé de asé. Yián óiye de Myanmar report. Bormar bútore kessú cóor ókkolor modde takotwar búsal soillíl de íbar modde Mandalay ubu ziyólhánar bútore búsalor zoriya ziyól báñgiyóna 50 zonor uore foijjonto siyasi ziyólor hodi manúic mara giyé buliyó PPM or torfóttun aziya perecanir sáte elan goijjé de híyanor fúañtine héndilla ubu ziyólhánar de Sagaing edde oinno aró zaga ókkolor modde military ye bon gorí raikkíl de héndilla manúic ókkol mara giyé de hínoré military ye záfaiyóna duniyai no deké de torika loi lukai aijjé de héndilla asé buliyó ziyólor bútottún report goijjé de híyan zana giyé. Ziyólor bútore becá becí búsalor zoriya manúic mara de zohómor gáli óiye de híyanor fúañtine ar sárettor hottún héndilla siyasi ziyólor bútore asé de manúic ókkolore becá becí toziya diyóna dabai ocúd no goríyóre héndilla kessú din bodin manúic ókkol mara zargói, héndilla becá becí dhairiya de samor biyaram loiyó becá becí duk far buliyó hoiyé. Yián óiye de Mandalay Myanmar report. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun ICC, International Criminal Court or zimmadar sair zonoré sanction pabondi lagaiyé de híyanor fúañtine Amerikanor modde góilto no dibolla buli viza yó bon goijjé de híyan ekkán dhoóñr kanunor hélafor bara zulum óiye buliyó insaniyotor hók de Human Rights Council or zimmadaror torfóttun ICC zimmadaroré sanction pabondi lagaiyé de hínoré tulí félaibolla de héndilla European Union or President Mrs Leyen or hókumotor dhaittor hottú yó Donald Trump or hókumote yián ekkán becá becí gollot mabala goijjé buli hoi elan goijjé de híyanor fúañtine. Ehónor thaimor modde Israel edde héndilla Amerika edde oinno aró kessú dec ókkol ICC zimmadar no táki baade ICC r uore sanction pabondi lagaiyé de híyan ekkán Amerikar gollot buliyó insaniyotor hók daiye elan goijjé. ICC hóde híyan duniyar duniyare rukíbolla de duniyar maincé zulum gorí de híinore basai loibolla. Héndilla kuthor uore Amerikaye sanction maredde óile yián ekkán beca beci luksan edde duniyar bútore nainsafi mamala buliyó hoiyé. Yián óiye de ICC report. Arkan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.